Bon bini, mi nomber ta Edeline Berg y mi ta e Communications y Marketing Manager pa Fundacion Parke Nacional Aruba. Awe nos ta kinanan pa asina oficialmente nos lansa e proyecto Turning the Tide, cu ta un proyecto den colaboracion cu diferente partnernan na Aruba y Hulanda pa asina traha riba restauracion di coral y mangrovenan na Aruba. Awe mi lo ta moderando e sesion akinanan, pero nos tin tur nos spokespersonnan tambe cu ta bay join nos awe mainta y e volgorde cu mi ta menciona nan aden ta e volgorde tambe cu nan ta bay papia. Tambe mi ke menciona cu e personanan lo ta papiando den Ingles y Papiamento. Dus e prome persona cu lo ta papiando awe mainta ta René Henkens di Wageningen Environmental Research. Nos tin Giancarlo Nuñez cu ta nos Research y Conservation Manager na Fundacion Parke Nacional Aruba. Nos tin Dolfi de Brou cu ta Senior Scientist di Wageningen Marine Research y Ronald Osinga cu ta Assistant Professor in Marine Ecology na Wageningen University and Research. Y por ultimo tambe nos tin Sietske van der Wal cu ta nos Interim Marine Park Manager na Fundacion Parke Nacional. Cu without further ado mi ta invita Rene pa kick off e press conference akinanan. Danki. Hello, good morning everyone. Thank you for being all here. I'm going to introduce you a little bit into the problem that we're trying to address in this project. My colleagues are going more into the solution, but I think it's good to set the stage. As you probably all know, it's no news that the world is in a global biodiversity crisis due to deforestation, overfishing, pollution, climate change. It's really going bad. And the Caribbean is no exemption. Last year there was a Living Planet report from WWF which concluded that the biodiversity decline in Latin America and the Caribbean is the greatest of all regions in the world. And they even gave the figure that 94% of biodiversity has been declined between 1970 and 2018. So this is serious. The Netherlands also reports biodiversity in the Caribbean. The Netherlands, our government reports about the 6 Dutch Caribbean islands. And the conclusion from the latest CBD report, it's the Convention on Biological Diversity, was that the conservation status of nature in the Dutch Caribbean is insufficient, and for some islands is even declining, like Aruba. I think this is also illustrated. I think you all know the report from Carmabi, the coral reef baseline study, that concluded that the coral reefs are generally in a critical stage. There are still good coral reefs, but basically it's not going well. Well, then you might say, okay, what is, if you're not so into nature, what is the problem? But if this continues, then eventually it will also have an impact on the welfare of the Aruban community. There was a TEEB study, this is the Economics of Ecosystems and Biodiversity, it's a study from 2018 that concluded if the pressure on the fishery sector and the pressure on the tourism sector due to biodiversity decline continues, then the economic welfare in Aruba will decline with 50%. So it is serious that we do something against the biodiversity decline and that we turn the tide. That's also the title of our project. What can you do about it? How can you solve the problem? Because there are opportunities, and this is also why we start this project. First of all, it's important that the problem is being recognized, and that is what Aruba does. The problem is recognized in all kinds of policy notes and documents. I mentioned the well, I thought I had it here, but anyway, the Nature and Environment Policy Plan, there's the Economic Policy Note, the SDG, the Sustainable Development Goals, there's also a note about that. They all address the problem. Next thing is that you need to designate protected areas. That's also what Aruba did. In 2018, marine protected areas were designated, and Sietske, the marine park manager, will address that. And I also heard from your minister that Aruba is in the process to designate a island round marine park. That would be really fantastic because you still have a lot to offer here in Aruba. Next step then is to develop a management plan for that whole area. And then it comes up to the implementation. And for the implementation you need a budget. And that is often where the problem, yeah, that's often a problem because it's yeah, quite a lot of money. And luckily, with our partners, which are FPNA, which are the University of Aruba, Scupples Bubbles, and our partners from Wageningen, we were able to develop a project, the Turning the Tide project, with funding from the European Union, and it's endorsed by D&M. So all lights are on green now to get it started and well to turn the tide for a better environment in Aruba. So that's in short what I wanted to say. Bon dia, mi nomber ta Giancarlo Nunes. Ami ta bay elabora un tiki riba kico e proyecto aki ta bay encera en general. Anto mi coleganan di Wageningen ta bay un tiki mas den detayes. Dus e proyecto aki nan ta pa nos bay restaura e biodiversidad y e ecosistemanan marino aki na Aruba cu ta degrada. Y nos ta bay haci esaki door di wak e coralnan y e mangelnan. Cu e coralnan nos ta bay ora traha riba nos ta bay okay. Cu e coralnan nos ta bay ora traha riba coralnan artificial y cu e mangelnan nos ta bay haci diferente accionnan pa drecha e calidad di awa y e polucion cu ta drenta fei tera den e mangelnan. Y esaki ta hopi importante pa nos traha riba e diferente partinan di lamar, manera e mangel y e coralnan, pasobra tur e sistemanan aki ta conecta cu otro. Bo no por bay scapa mangel y no yuda e coralnan y vice versa, bo no por bay yuda e coral sin yuda e mangelnan tampoco. Dus e e proyecto kinanan nos ta bay purba encapsula full e sistema pa bida marino, pa nos bay amplia diversidad y e habitatnan di nos bida marino aki na Aruba. Y tambe ta hopi importante pa corda cu tur e situacionnan cu sa den awo e tin tambe di haber cu e conocimento cu nos tin aki na nos isla, loke nos pueblo sa, loke nos turismo sa di con pa conserva nos naturalesa. Esey tambe ta bay ta un parti grandi di e proyecto nan, e educacion. E konsientisashon di nos pueblo over di e balor di nos ekosistemanan marino i kon nos tur hunto por bai konservá nan i restorá nan pa futuro generashon. Aki. Mor bon dia, mi nomber ta Dolfi de Brot, ta un gran placer pa mi por yuda nos amigunan di Fundacion Parke Nacional pa asina mehorá e ekosistemanan ku ta tan importante. Ami lo papia brevemente riba e manglarnan, palimangel. Esei ta un habitat super importante pa vários motibu. Partikularmente e ta sirbi komo fuente di di koutiverio di piská. Ke men e ta un lugá kaminda e piská chikitunan ta haña protekshon i kuminda pa asina nan por krese bira grandi promé ku nan bai bèk ariba e ref pa e turista por weta nan i tambe pa e piskadó por por kue nan. I tambe manglar tin un ròl hopi klave ta hunga den protekshon di kosta. Den pasado promé ku kolonisashon aki na Aruba Semper ta tin hopi hopi mas manglar, pero awor aki poko poko nan ta bai bayendo perdí. Na Aruba masha hopi manglar a wordu perdí di e forma aki pasobra den pasado nan no tabata realisá e importancia di e matanan aki. I kiko a sosodé? A kap nan pa kima karbon. Pero awendia ku hopi siensia nos sa e balor di manglarnan i huntu ku Parke Nashonal nos ta bai trese nan bek den varios área ku nan tin komo sanktuario marítimo òf marino. Nos lo traha ariba e tópikonan aki partikularmente na Spaans Lagoen. i tambe na Isla di Oro. E problema ku manglar awendia ta enfrentá, espesialmente den e áreanan aki, ta ku den pasado ta tin hopi mal uso di tereno pa loke ta kabritu etsetera i e eroshon ta pone hopi sedimento den e lagunanan di tal forma ku e awa ta bai pèrdí i e manglar no tin lugá di bida biba mas i tampoko ku e laguna yena i e awa bai pèrdí e piskánan tampoko un tin lugá di biba mas. Ke men nos akshon ta bai ta enfoká ariba dos kos, unu ta pone sediment traps pa sekuestrá e sedimentonan promé ku nan yega e laguna, e di dos meta ta bai ta pa saka sedimento pa asina e laguna haña espasio pa awa, pa e piskanan por biba i pa e palimanganan tambe por biba. I ultimamente, manera mi kolega Gian a menshoná, konektividat ta esensial. Si bo tin un boske di manglar i na e no tin kanal ku ta hiba e piskanan òf ku ta konektá e e manglarnan patras di e boske ku awa, e manglarnan ta muri i e funshon komo koutiverio di piská no ta funshoná. Ke men ei tambe nos lo traha riba esei pa habri kanal pa asina konektá e manglarnan ekológikamente ku laman atrobe. Esei brevemente ta mi e puntonan ku mi ta trese awe mainta. Bon dia, my name is Ronald and the reason that I am here, the reason that I am here is that I have experience in restoring coral reefs. Is that possible? Yes. There are several groups in the world that do this and with success. So the first thing that one always has to do when considering active coral reef restoration is to explore the situation and try to find out why the reefs are lost. If we don't know that, then probably our attempts to restore the reefs will fail. And this project gives us a unique opportunity to first explore and then test because all these nice successful methods of coral reef restoration always have to be tailored towards the local situation. You can't just copy and paste from, let's say, for example, Kenya in Africa where I work. You can't copy and paste that directly. You always have to tweak and fine-tune a little bit in order to make it suitable for the situation here. And that's exactly what we will do within this project. Now, on Tuesday, my colleagues and I, we have been snorkeling here and exploring a substantial part of the, of the coastline to, to look at what is the current situation. And uh, what happened here is that the, a long time ago already, the iconic species, they have already been lost because of a disease. And then later the restoration, the, the recovery became difficult for these species because of increased stress from all kinds of angles. For example, increased sedimentation, increased pressure by boats, in increased temperatures that are not beneficial to corals. And once your corals are lost and start eroding, fields of rubble appear and these fields of rubble and sand are very unsuitable for new coral babies to settle upon. So once it is lost, it's very hard to get out of that situation again. And particularly in the situations that are also occurring here, when there is loose substrate, so rubble, sand that is free floating, it is highly likely that active methods, so placing of artificial reef structures to kickstart reef development, will help. And that is what we will attempt in this current project. So fortunately, the good news is that there is still live coral. Even the iconic species, there's still patches of healthy live coral. That means, in principle, the situation should be viable in order to restore it. We just have to kickstart it. And a patch like that on the picture Fortunately, this is a species that grows relatively fast, and we have learned from other countries in the Caribbean that it is actually possible within a couple of years to reconstruct patches such as that. And that is a very promising start that can with that we can also demonstrate that it is a feasible option to further upscaling later after this project. One of the issues I said, the lack of coral babies that can find a spot, that is also something that we can try to tackle by providing artificial substrates that are very suitable for this baby to find a spot. So that it's not only the structures that we place and the corals that we can culture and place on the structures, but also natural babies that find a spot there so that you enhance natural biodiversity. Once a few corals pave the road for further development, nature can do the rest. And with that, what we hope to see after a couple of years is not only one happy island, but also one happy reef. Thank you. Bon dia, mi nomber ta Sietske van der Wal, mi ta e Interim Marine Park Manager di Fundacion Parke Nacional Aruba y mi kier a djis splica un rato con esaki, e proyecto aki ta fit den tur e planesnan pa Parke Marino Aruba. Manera ta conoci, Fundacion Parke Nacional Aruba ya caba ta den un proceso di stakeholder engagement pa finalisa un Marine Park Management Plan pa e areanan protegi den lama. Anto e management plan ei lo finalisa fin di e luna aki pa un draft version pa validacion di nos stakeholders pa en berdad en berdad valida si locual nan a trece dilanti ta incorpora den e plan aki. Anto e ora ei mientras cu nos ta den e proceso ei di finalisa esei pa aplicacion pa un proyecto nos ya caba a tene cuenta cu e deseonan di e stakeholders den e aplikashon di e proyekto aki. E stakeholders a identifiká diferente áreanan, puntonan di enfoke, conservation targets, ku nos mester pone nos enfoke riba djele. Anto e top tres tabata coral ecosystems, reef fish i mangrove ecosystems. Anto p'esei e proyekto aki ta inkorporá tur tres eseinan den e proyekto aki. Djis pa kòrda tur hende un rato, e parke marino ta konsiderá kuatro Marine Protected Areas rònt di Aruba. Un ta na Arikok, e otro ta na Cerro Colorado, e otro ta MPA Mangel Halto ku nos ta yama ku ta di Santo Largo pa Spaans Lagoen. Anto por último esun ku ta aki tras mes, tras di nos, ku ta MPA Oranjestad. ku ta enserá e Reef Islands i tambe e área dilanti Bushiri. Pa e proyekto di Turning the Tides nos lo hasi uso di tres di e MPAsnan aki, pasobra nos tur sa kon bruto nos la mata na Arikok, dus esei no ta e área ideal pa kuminsá un proyekto di rehabilitá koralnan, pero nos lo focus riba e tres MPAs na nos kosta pa sùit. Unda tambe tin e konekshon ku e mangrovenan di biaha. I e stakeholder input tambe a wòrdu saká for di dos diferente seshonnan. Dus e conservation targets a sali di e SWOT analysis workshops unda nos a trata e strengths, weaknesses, opportunities and threats ku esakinan a wòrdu identifiká i tambe e Zoning and Regulations Workshops ta worde incorpora den e escogencia di e areanan ideal pa pone e refnan den nos areanan di parke marino. Tambe mester considera esaki ta un pilot project, dus esaki ta e comienso. Den djele lo tin e amplio oportunidad pa capacity building pa nos midi, pa nos sondea kico ta efectivo y e ora y tambe como parti di e adaptive management cu lo tin lo apliká lokual ta funshoná òf adaptá lokual no ta funshoná pa futuro proyektonan. Ku esei mi kier a lag'é pawe i esei ta e último presentashon tambe pawe, pero. Pueden pregunta. Sí. Sí. Sondeo konkreto tokante daño? Dus tin diferente sondeo ku a wòrdu hasí. Tin por ehèmpel e Carmabi rapport ku a sondeá pero na 10 meter e salud di nos koralnan. Tin diferente sondeo ku a wòrdu hasí pero no spesífikamente na e daño hasí. Pero esei tabata loke nos a papia, nos a papia di debe asamblea. Bai tin un evaluashon di kiko tur loke ta e bida maritimo ku ta wòrdu dañá pa via di botonan, e motor, motornan ei, e yatenan ei, cruise shipnan. Si. Esei ta loke. Un parti hopi importante di management ta ku tin sondeo kontinuo. Dus semper mester sigui sigui monitoreá i e sondeonan lo ta inkluí den e management plan komo parti di e proseso pa evaluá efektividat tambe. Mester wak kiko presis ta sosediendo awor i tambe kon e maneho ta trata esei. Ok, pero bo ta di akuerdo si ku watersport ta bisa hasiendo hopi daño? Tin hopi diferente aktividatnan i impaktonan ku ta sosodé den nos laman. Watersports ta un di nan. Oh, what about e azufre ku tin riba tereno di refineria ku konstantemente ta bai laman? Asina tur e sushi e dam ku konstantemente ta bai laman. Tur ta hasiendo daño, pasobra bezig ta riba awa laman i. Eksakto, e ta algo hopi importante, p'esei tambe den e proyekto aki tin e parti konsientisashon, so no ta solamente aktividatnan den lamá lo yuda nos lamá, dus nos tambe mester wak tur e impaktonan ku ta bin fo'i tera, e sushedat ku ta bin fo'i tera, land based sources of pollution ta un di e partinan mas importante òf impaktante i tambe mester wòrdu integrá den proyektonan i manehonan nashonal. Mester tene kuenta si ku sierto di nan no ta kai den e áreanan di maneho di FPNA. Dus nos por promote pa hasi aktividatnan mas konsiente riba tera, pero no tur kaminda ta kai bou di nos maneho. E parti di konsientisashon ku a trese dilanti, na unda boso nan ta bin kuminsá? Pasobra nos ta papiando di un komunidat di un diverso, diferente kultura, turista, lokal. Kon boso nan ta bai ehekutá e plan aki? Dus e parti konsientisashon ta eigenlijk trata diferente públiko. Bo por pensa riba mucha di skol, pero tambe bo por pensa riba komunidat en general i tambe nos hendenan ku ta hasi beleid na Aruba. Dus na diferente gruponan mester traha riba konsientisashon. Anto pa tur di nan e mensahe mester ta diferente. Kon boso nan ta bai ehekut'é? Kon e ta bai yega den e komunidat? Ya, eigenlijk Edeline, nos Communication and Marketing Manager, lo por kontestá esaki mas mihó. Sí, eigenlijk tin dos komponente na kon bo ta konsientisá e komunidat. Pa e proyekto spesífiko akinanan nos tin un komunikatie strategie en plan ku unda ku nos ta bai kuminsá na hasi hopi, nos ta bai traha dokumentarionan, nos ta bai traha videonan, nos ta bai traha artíkulonan ku lo bai wòrdu kompartí na skol, lo bai wòrdu kompartí digitalmente, pero no na Aruba so, pero tambe den regio di Karibe. Pero lo mas importante pa nos ta focus kon nos ta traha traha e kontenido pa asina e nos por target e muchanan yòn di skol pa siña kambia kambia edukashon na di yòn kaba pa nan ta komprondé kiko ta e importansia di konservá naturalesa na Aruba. Dus keda pendiente den e siguiente 15 lunanan ku e proyekto ta bai tuma lugá, nos lo ta sakando komunikashonnan konstantemente pa asina boso, pueblo di Aruba eigenlijk, keda up to date na ki kon e proyekto akinan ta bayendo i ki tur materialnan ta available pa asina sigui konsientisá e komunidat. Evelyn, no ta promé bia ku nos ta tende tokante e proyektonan aki. Tin hopi bia nos a tende di esaki pero no wòrdu ehekutá di manera ku realmente ta por trese dilanti. Por ehèmpel, pa protekshon di mangel nos ta wak e laman tur dia ta tumando mas di su teritorio di tera, nos ta wak e kontaminashon. E partinan aki no ta hasi un tiki moeilijk e tur e tur loke bo trese dilanti mas o menos boso nan tin un tempu stipulá ku boso nan ta bisa esaki no ta bai traha pida pida pasobra no por hasiel e full, no? Sí, no, wel pa e proyecto specifico aki nanan, sigur boso lo bay. nos lo bay comparti e resultadonan. E ta un proyecto cu ta funda y pa tur proyecto cu ta funda bo mester mustra e resultadonan. Y p'esey manera Sietske a menciona, nos ta bay traha adaptive management plan, dus bo ta wak con e proyecto ta bayendo, kico bo por cambia, kico no, pero esaki ta un proyecto hopi transparente unda cu nos lo comunica kico e resultadonan ta. Pa cuanto tempo Aruba por wak e resultado? Ya, si. 3 luna, un aña? Como cu esaki ta un pilot, nos lo midi e resultadonan intensivamente pa 5 luna, pero despues di esey nos lo sigui monitorea tambe. Den diferente paisnan cu a aplica sistemanan similar, a mira resultadonan caba dentro di un aña. Claro, e situacion di Aruba ta un tiki diferente, dus nos mester wak con lihe lo sucede na Aruba. Pero nos lo sigui monitorea y sigui mantene full publico na altura di e progreso tambe. Tin mas pregunta, por ehempel, pa mangrovenan especialmente? Cual tipo contesta? Si tin mas pregunta? Si, un placer. No. No. Ah, pa Ok. No, no, pa caba eigenlijk, mi djis ke menciona cu nos a papia na begin di cu tin un budget cu ta aloca pa e proyecto aki. Manera e relato di prensa lo bisa y invitacion cu m'a manda tambe, nos tin casi 1.3 miyon florin cu a wordo aloca na e proyecto aki nanan. Anto e manera cu e placa aki ta bay wordo usa lo keda transparente y nan boso lo wak cu e proyecto lo cana den proximo 5 lunanan. Dus cu esaki, mi ke caba e conferencia di prensa. Si tin cualkier pregunta, laga nos sa despues. Danki.